Governor La Ganesan para DMDK founder aru actor Vijayakanth mura para afsos janai kena koise ki tai laga bhal contribution khan yaad rakhibo. Union Ministry of Home Affairs aru Assam sorkar toh Friday sham ULFA laga pro-talk faction logot historic Memorandum of Settlement sign kuribole ase. Desh te COVID bimar aru ekbar uthi thaka homoi Manipur te maiki ekjon Delhi para aha toh COVID nimite positive test hoise. Lalan Singh para nami ja por Bihar Chief Minister Nitish Kumar ke aru ekbar unanimously President nimite chunishe. Hello viewers, moi Masle Nyorutsa, apni khan sob ke NLTV News Now te swagat kuri ase. To itya bi khobor khan sai sabo. DMDK founder aru popular actor Vijayakanth mura por Governor La Ganesan para Thursday din mon dukh aru afsos janaishe. Ganesan para koishe ki Vijayakanth laga fans khan taike captain mate aru Tamil Nadu laga manu khan taike bishi khushi pai. Etu logot Vijayakanth toh dedicated political leader thakishe aru janta khan karne bishi mon di kena kam kuri thakishe koishe. Cinema, politics aru society te tai laga bhal contribution khan yaad rakhibo koi kena Ganesan para janai dishe. Tobu Village Students Union laga 16th General Session toh Friday din Jangkhang Yang Junction Tobu Bosti te luishe. Child Protection Committee Tobu Chairman H Nyangba Konyak toh event laga main speaker thakishe. Konyak para sob students khan ke bishwas confidence thaki kena mon di kena kam kuribole binti kurishe. Sob manu Isor opor biswas rakhi kena bhal bhabna para kam kuribole lage koishe. Ngai lanor team la miga jun lo ye hibulong. Lanor team la means the hope of youth, the hope of the youth. Tuyung so bu manglam bu. Ma bu miga jun hak awa ing. Ingo monthly miga jun ingo subscribe ngo chang hak ka. Hei bung po su bus mai ba ya. Chang mo lam mo lam ka bang due long. Chang ka ta ba i long. Tin nga tui bung ngai sin ba ya. Iyo do hi guma. Iyo, iyo, iyo. Ha, lanur dim la ha miga sen lo. Pung tam ba jang la ngui do gubu. Ha celebrate leng dang ba. Ing ba ga. Ha tuyung so bu manglam bu ngo. Ha topic lo, ha ngamuk lo, ha theme lo. Chilung lo long. Ngo ing bu ka ke tamjen Jamir, Chariam yen. Aw bu local magazine bu editor ing bu le hak nga tak ma. Khunyak ing bu o, mo khunyak ing bu o, manglam ba, manglam ba, yali manglam ba i jung jang. Mo khunyak ing bu yali manglam ba i jung jang. Nang bu ing bu ka yali manglam talak i nga ka do. Thang Students Union para tai khan laga 61st General Session toh Wednesday din ayojon kurishe. Theme, Self-Discovery, Finding Your Passion and Purpose bito. Session te School Education Senior Accounts Officer B Lamnia special guest thakishe. Lamnia koishe jawan manu khan abusive substances khan kha toh bishi uthishe aro bishi dukh laga kotha ase ki aha jivan toh tai khan logot ase. Session te book Thang Nyolat History of Noklak Volume 1 ke launch kurishe. Book likha laga asol maksad toh Thang itihas laga knowledge ke preserve aro spread kuribo nimite ase. Mission shi lo zun ni na among chi nai so wa ka te lo zun ni thang lo kon te nei. Ange amon na lo nai. Momo gigi na momo shan do wau ko. Ange na lo wau ko. Kanoin da sama nunggu kece. Loni DSU Anya ge hoyo. Nong yang lu kada. Sam ki ki aku da wau ko. Sama sam shan ne thi wan zan nong. Ange na ti li lu thi. Nong li we da lu ha au. Na ange lu zan no. Mong lu zan ki ba. Sam ok the au ne ko da mong lu yang ne. Ko ti li xiao. Assam Rifles pra Village Council Chairman aru GB khan lagat Chakhabama de security meeting ekta lushe. Chakhabama, Dihoma, Kezo, Kekruma, Kezoma aru Kidima bosti para GB, Village Council Secretary, Village Council Chairman aru alag jun khan ahi kena hissa lushe. Assam Rifles pra Indo-Myanmar border bosti laga manu khan lagot Kiphire laga Mimi de coordination meeting kurishe. Etu meeting do rishta khan aru mazbut kuribole strategies khan opor dhyan dishe. Etu lagot operational aspects aru jaga de security challenges de effective response pabole saishe. ULFA aru Central Sorkar bishi Friday sham 5 baji te historic peace accord sign kuribole ase New Delhi te. Historic deal homoi Union Home Minister Amit Shah aru Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma mojot thakibo. Etu hapta Delhi te 30 member delegation, 16 ULFA members aru 14 civil society jaise peace pact opor khota khan kuribole. 2011 te ULFA para 12 point charter demand sorkar ke jama kurishe aru etu piche para sorkar logot khota khan chuli kena ahishe. Desh COVID bimar aru ekbar uthi thaka homoi Manipur te ekta nutun case thurishe. Maiki ekjun Delhi para aha toh COVID nimite positive test hoishe. Etu maiki laga tour history hisab, tai toh Delhi para Dimapur tak laga flight lui kena ahishe aru Manipur te tai laga bosti te bus para phunjishe kuishe. Positive hua opor tai ke 7 para 14 days nimite surveillance bitor rakhi dishe. Manipur Health Services Director Shashi Kumar Mangang koishe ki Thursday din infected manu laga sample toh Senapati District Headquarter para Imphal te anishe. Aru etu case toh JN.1 variant ase na nai verify kuribole Pune te thaka National Institute of Virology te pataishe kuishe. Arunachal Pradesh laga Khonsa West former MLA Yimsen Mate laga mura ke National Socialist Council of Nagalim KYA para zimidari luishe. Statement te Naga insurgent group para koishe Mate ke capital punishment award kura hoishe anti NSCN activities te juri kena thaka nimite. Group koishe Mate toh anti NSCN propaganda laga mastermind kura aru slogan utha te guilty paishe. Former MLA Mate para Tirap district te December 16 te social event ekta te tai laga tinta followers logot ja homoi Mate ke jungle te lui jai kena murai dishe. Assam laga tinta jaga te blast hua opor Assam Police para etu blast te juri kena thaka ke dhuribole parishe. Police para ULFA Independent laga link thaka individual ke dhurishe. Etu logot blast laga zimidari bi ULFA Independent para luishe. Assam laga tinta jaga, Tinsukia, Sivasagar aru Jorhat te November 22, December 9 aru December 13 te grenade blast hoishe. Police para etu blast te juri kena thaka link man Sivasagar para atta suspect aru Tinsukia aru Jorhat para duita duita dhurishe. Assam Director General of Police GP Singh para etu opor X te khobor janaishe. GP Singh koishe kun manu online platform te perpetrators khan ke biya kam te support janai thaka khan ke pehchan kuribo aru kuntu kona te thakile bi olai kena anibo koise. Aru joldi sabut khan lui kena court te present kuribole janaise. Etu logot GB Singh para police officers kun khan etu operation te juri kena ase, tai khan ke dhanyabad janaise. Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma para tai laga WhatsApp channel khula opor janaise. Etu WhatsApp channel to janta khan logot sidha communication kuribole opor ase. CM Sarma para X te post kuri kena WhatsApp channel khula opor janaise aru janta khan logot etu medium para connected thakibole opor janaise. CM laga WhatsApp channel to sorkar policies, developmental projects aru alag dangor kam khan elan kura opor janta khan para updated hui thakibo nimite ase. Chief Minister Nitish Kumar ke Friday din Bihar laga ruling Janata Dal United laga president nimite aru ekbar chunise. Party laga National Executive Meeting Delhi te loa homoi etu nutun development to ahise. Lalan Singh to post para nami jawa para Kumar ke aru ekbar president banai dise. Reports hisab Singh to Bihar te JDU laga alliance partner Rashtriya Janata Dal laga close hua dikha opor taike hatai dise koise. Indira Gandhi International Airport Delhi te Friday din low visibility karne 100 nishina flight khan delay hoise aru kunuba flights cancel hoise. Airlines para passengers khan ke airport te naja ke airline website te flight laga status sabole benti kurise. Passengers kun airport punjise kintu flight delay hua najani kena thakise. Tai khan floor te buhi kena airline laga hath para update pabole rukhi thaka dikhi paise. Samyukta Kisan Morcha to Republic Day te desh laga paso district nishina te tractor parade kuribole ase. Delhi te former Republic Day parade khotom hua piche tractor parade hobo. Etu opor SKM para kisan khan sob ke hissa lobole benti kurishe. Kisan kun parade te hissa lobo, tai khan to constituent organization laga flag logot national flag bi urabo kuishe aro tractors logot gari aro motorcycle khan bi parade te hissa lobo kuishe. Etu parade te kisan khan to desh laga constitution te thaka nishina democracy, federalism, secularism aro socialism laga principles ke hohai rakhibole shapat lobo. Central Sorkar para Thursday din Nina Singh ke Central Industrial Security Force laga puila maiki Director General appoint kurishe. Singh to tai laga superannuation July 31, 2024 tak etu post thuribo. Nina to puila maiki IPS officer bi thakishe. Rajasthan cadre allocate hua to. January 2024 te Vibrant Gujarat Summit te Tesla to Gujarat te tai khan laga puila manufacturing unit set up kuribole opor kotha to finalize kuribo nishina ase. Aha saal Tesla to Gujarat te production facility khuli kena India te tai khan laga presence to barabole sai ase. Reports hisab Gujarat laga strategic advantages, favorable business environment aro strategic location nimite Tesla laga manufacturing endeavors nimite chunishe. To viewers, etia ni khobor iman he ase, apni khan sob sai thakibi Nagaland TV.